Ni wirigiro bwakwa, mutegeri wa Weru TV, muthenya jwaku ni jwitite na mbere bwega. Ga nkugwatia ugeni kiri nteto cietu cia thaa 7. Mbitagwa Dorcas wa Karia. Na imwe kwa imwe kangwikie ruteerene ruria rwa Olkalou, na aria akari baciumirie rukiri rwa narua kuringa kura. Tugwatanire na mwandiki nteto wetu Anthony Kathenya atumenyithie uria gwitite na mbere. Anthony Kathenya, kethirwa nukumbigua, atariria Mumiru nimbi igwita na mbere mwanka nandi. Ni nkatho mutegeri wa Weru TV nontu bwa kuthi na mbere gutugwatanira nati tukijaga imwe kwa imwe kuma gicigo bunge giki kia Olkalou, na thaino ndi imwe ya cukuru iria ciina gituo gia kuringira kura ya Gachwe Primary School, na thaino mbumbite kwithirwa nkigwatanira na umwe wa acindani kiri kithurano giki, na tiga tumbe kwithirwa tukiaraniria nawe, twigue maoni mae, na tumbe kwithirwa twigua uge bwae kiri mutaratara umba kwithirwa ukiambiria thaa 12 cia rukiri mpaka thaa 10, na ukaomba kwithirwa ukithira thaa 11 cia kiogoro. Labda tuanze na majina yako, utueleze chama yako na utueleze haswa unaonelea vipi process ya siku ya leo, uchaguzi umekuwa vipi na unaendelea vipi? Okay, majina ni Steven Wanyika Ithaka, candidate wa NLP na mzaliwa wa hapa. That's why nimekuja kuvotia. This is my polling station, Gachwe Primary School. Na hata kusomea, I started schooling here, so I'm home. About elections, for one, I appreciate the measures zenye zimewekwa, both by IEBC, the security, na hata wananchi wenzao. At least kuona this turnout, it motivates that watu wa Olkalou wanatokea kuexpress their democratic right ya kuchagua kiongozi wao. And I'm sure sahi washaamua. So all we are urging them, sahi kama uko nyumbani na hujatokea bado, ulikuwa na wasiwasi, ulikuwa umeambiwa sijui kutakuwa na vurugu na nini, so far so good, because hapo baadaye maybe hatujui venye kutakuwa, but so far so good. So I can encourage and urge every Olkalou resident mwenye hajarusha kura atokee, a express his or her right. The process is very smooth, provided uko na ID yako, the original one, unakuja tu unaingia, then you give your ID to the clerk, unaweka your biometrics, the fingerprint kwa the BVR, ikiingianwa, unapewa ballot, you go to the booth na hakuna kamera. Watu walikuwa wanaogopa wenye walikuwa wanakula pesa kwa sababu tuliwaambia waendelee. In Kikuyu tunasemanga kwaura kwaura. So walikuwa wanaogopa wasikuwe waliaura alafu wawekewe CCTV wakose kuja kuvote kwa sababu maybe roho hazikuwa hapo. So I'm urging them. The booth is very secure. Nimeangalia, by the way, Kiprani, I didn't do so much things, but Kiprani nimeconfirm hakuna the CCTV. So it's very safe. Na wajitokeze, wakuje wa exercise their nini, na ili tupate kiongozi. Naambianga watu kukosa kuvote, failing to vote is voting for a bad leader tayari. So waamue, wachague nini, usikuwe ukiregret ukisikia your preferred candidate alishindwa na kura mbili au tatu, yet wewe ulisema hakuna vitu hawa watu wanafanyanga. So just come, express your right. Okay. Labda utueleze kwa zile machines za Kimskit. Sijui kama umeweza kupata malalamishi yote kutoka kwa watu ambao wapiga kura labda maeneo mengine, kwamba zinafeli? Not really, so far sijasikia, but I think it was addressed yesterday, tukienda kufungua the pallets, their BVR set aside, naitanga zimewekwa standby in case such a thing happens, and there are three manners za kuverify. Ikikataa biometric, ikikataa kidole yako, because tunajua kama huku kuna watu wanapiga kware, kuna watu wanafanya kazi zingine za kuchomelea, inaweza kosa kusoma kwa BVR. I think it was clear yesterday that unaweza kuja, provided uko na national ID. Ukikosa kupatikana na BVR, utawekewa ID number yako pale, and if you are registered voter here, itafanya nini. So far sijasikia any complaint. Hujataja chama yako? Nilikuwa nimetaja, but because it is a chama I'm very proud of, I can repeat it even 100 times. Inaitwa National Liberal Party, abbreviations NLP, maendeleo kwa wote. And I would urge even in 2027, we are very open and we are welcoming even the other candidates from akina councillors, senators, na the governor. and even MPs from all over Nyandarua and the other places wakuje, especially the young people. Sisi ni chama cha ma-Gen Z. This is our party leader. Not our party leader, chairman. This is our sec gen. This is the chairman Nairobi. So, unaona ni watu young wote. So we are very accommodative, tunakujanga, no dictatorship. Tunakaa chini, tunaongea, tunasikizana. How will we deal with this? How will we operate this? Shida ikiarise ni watu kwa sababu hakuna kuogopa. You know, kuna wale unapatanga mpaka kuna heshima ya miaka, unashindwa, how do I deal with this? And it is also a very supportive party. Ya, watakushikilia. Si unaona mimi sikuwa na kakitu na nimeweza kufika mpaka hapa nikiwa bado na energy. Sijakonda sana. Amenishikilia. Labda tuweze kusikia kutoka kwako. Uko tayari, utakubaliana na yale matokeo ambayo itatokea kutoka kwa IEBC ile? Provided the process iendelee, so far ikaendelea venye imekuwa, you know, hatujui baadaye venye itakuwa. But as long as we have agents huku and we are sure they won't be compromised. We are certain they won't be compromised. Kwa sababu pesa nayo ni vunja mlima, but we trust they won't be compromised. If the nini tally, venye tu our agents watatuambia, we shall respect the outcome and support the winner, which na hata mimi nikishinda, I expect hata wao wani support for the betterment of Ol Kalou, because the real issue, I believe kila mtu mwenye amesimama for the nine candidates, ukisoma manifesto zote, all are aimed at kusaidia Ol Kalou. So personally, I will accept any outcome provided ni hakutakuwa na any mshika mshika. Labda tuweze kupata maoni pia kutoka kwa chairman wa chama, kwa ufupi tu. Okay, asante sana. Siku ya leo imekuwa siku successful sana, kama vile mheshimiwa amesema, mtarajiwa, na sisi tuna haki kwamba the next MP hapa Ol Kalou ni Stephen Wanyoike wa NLP, kwa sababu kama ni manifesto yake is the best. Na kitu nyingine ni kwamba kumekuwa na kidogo kidogo challenges mingi za pesa, kwa sababu tumerealize kwamba kuna corruption nyingi sana za upande ya ma agents. Sisi kama NLP, we are independent party. We have no partnership with any other party. Sisi hatujashikana na mtu wowote. Na unakuta kidogo agent wako mlikuwa mmesikizana nao, mimi nakulipa 2,000. Inafika saa 8 usiku, mtu anakupigia simu anakuambia, "Nipatie 20,000 ama utafute agent mwingine." Yani, na hawezi sema hivyo kama hakuna pesa. Na sisi, hiyo pesa haikuwa. Saa 8 usiku tutapata wapi agent? So kumekuwa na hizo mitego mingi sana. But I'm 100% sure, as long as IEBC haitocompromisiwa, itafanya kazi professionally, Wanyoike will be the next MP hapa Karau. Labda pia tuweze kupata maoni kutoka kwa SecGen wa hiki chama, pia tusikie maoni yake kuhusiana na hii process ya leo. Thank you. My name is Omondi Koyo. I'm the Secretary General of National Liberal Party. Since the polling stations opened 6 a.m. in the morning, we have had a spot check across the constituency, and we can certainly confirm that the constituency is largely peaceful. We are therefore urging all the residents of Kalau, the registered voters, please turn out in your large numbers and elect the leader whom you deserve. Nobody should sell you fear, and you should not buy that fear that the police who are deployed were deployed to suppress your turnout. The police who are deployed so far, as you can see, even you, the media, you can witness this, that the police have largely remained peaceful. They are maintaining law and order. And to all the leaders that are accompanying various candidates, just like we have done to our brother here, Stephen Wanyoike, we are urging leaders. The late member of parliament for this constituency was a very peaceful man. If we truly indeed want to maintain or even escalate his legacy, please let us borrow a leaf from him of peace. He was a man who was loved by all the political players. He was loved from all the political divides. He was never a controversial man. He only focused on peace and development, equal development for all constituents of this great constituency. I will therefore ask IEBC, please, there is a serious trust deficit, public trust deficit that you have as a commission. Please, can you take this opportunity, seize this moment, IEBC, to prove to Kenyans that you can conduct a free, fair, verifiable, and transparent election? If you do this in this by-election, then Kenyans will trust you going forward in the next general election of 2027. Otherwise, we want to wish our candidate all the very best. We want to wish all the candidates very best. Whoever shall win or whoever shall emerge victorious from this by-election, we shall congratulate him. And if we are declared the winner, we also expect them to congratulate us so that we can take the constituency forward. Otherwise, thank you very much. Thank you, thank you. All the best, Bwana Wanyike. Thank you. Okay. Nkatho mutegeri wa Weru TV nontu bwa kuthi na mbere kugwatanira nani. Uu ni umwe wa acindani baria bagucindana kiri kithurano giki kia Ol Kalou, na ingwitikia ukumba kwithirwa ukigua mugambo wae ukunina kithurano giki, na ina wirigiro akaumba kwithirwa agicinda, na akauga kethirwa akaumba kwithirwa agicinda na kwirigira acindani bau bangi bethiritwe agicinda nabo baumba kwithirwa bakimugwata mbaru. Na untu bungi ni ati ni akwirigira ona we aumba kwithirwa, akaumba kwithirwa agicindwa, akabagwata mbaru kenda baumba kuthi na mbere gwitithia mbere gicigo bunge giki kia Ol Kalou. Kwambira thaino tukethirwa tukithi na mbere kuthiuruka na kuthingatira ithurano iria kuthi na mbere kiri ituo nkurani nkurani cia kuringira kura, na nyuma tukomba kwithirwa tukierekera kiri gituo kiria kinene gia gutarira kura, kiria kia Ol Kalou Secondary School, kenda tumba kwithirwa tukithi na mbere kumenyithia na kwithirwa tugukunenkeria mpumira cia kithurano giki. O turi o nteere iu cia Ol Kalou, ntuku ya narua, akari baciumiritie kuringa kura kuthura mubunge wao mweru nyuma ya gikuu kia uria wari mubunge Kiarao. Nandi atongeria mwanya mwanya ni bambite kambi nteere iu, munini wa mukariri giti wa kiama kia DCP akiamba kambi nteere iria, na aria Cleophas Malala augite ari na mma murwiri wa giti giki na tigiti ya kiama kia UDA, kia DCP niwe ukajukia giti kana ucindani bwa ntuku ya narua. Malala akiuria aringi kura ba Ol Kalou bakaringa kura aki, no ni baringe na kinya bakarie kura ciao. So far so good. We are glad that this is a bright morning and the people of Ol Kalou have turned out in large numbers to come and exercise their democratic rights. And we want to say that we've had a very calm morning, no chaos. We expected a little bit of intimidation for our voters because last evening we had an incident in one of the villages, but we were able to calm the situation. We want to ask and encourage our voters, those who have not turned out, to come and cast their votes, because this is a historic day. We want to remind Kenyans that the firstborn for UDA party was elected on 17th July 2021, and today marks exactly 5 years since UDA was born in Mount Kenya. And today we want to announce that we are going to perform their final rites 5 years down the line, because today is 16th July 2027, and therefore, to me, 2026, I mean, and therefore I believe that this is God sent, and just encouraging our people. We already have the win. Let us cast our votes. Let us turn out in large numbers, and I believe that where our candidate is going to emerge victorious. Any issues with the process? Are you satisfied with the IEBC's preparation? A little bit of technical issues with the KIEMS kit, but our team and the IEBC team is, I think these are just normal problems that we encounter in any polling station. I want to encourage our people, however long it takes to be on that queue, please do it for the sake of our country. This is going to be a historic time when government has pumped in so much, bribed people, tried to subvert the will of the people, but behold, the sovereignty of the people, the power belongs to the people. Today we are going to see Goliath being taken down by a very humble David. And therefore, just to say that we are confident. We have not seen any incidents, save of government vehicles moving around without number plates. We have told the citizens that we will not allow any vehicle to move around without number plates. We want everybody to be identified. We want every police officer to have their badges and their force numbers displayed on their chests. We will not allow masqueraders. If you are an agent, don your badge. If you have ulterior motives, then we will be able to deal with that according to the law. Gatunogoke kaora, tugacokera nyuma ya ndaika itikuraja, twite na mbere na nteto cietu. Nakwagarukire. Utega kanyaki kathongi kagwete green. Ah, ii nange. Ai, karibuni. Ala. Nontu mathaa ijetire ri, na ithaa 7. Angire gantu ga kuruma. Eh? Irio bia kuria. Ai, ithe koma ya kuu nkuigua. Kariu kang'entere bauga bwijea. Karibuni ibirombeni. Ibwega. Aui, au nio ngweterete au. Bebe, mpime ero ndugera nyomba, itithere ikari uju. Tiga ndume kairi. Iti murugi. Nyotoka imuthuri uku uyu utumirite. Afya Plus. Afya Plus. Inanga ita ju. Ju jironekana ndukene cionthe, nandi nyarekana nou. Ina vitamins. Ina minerals. Kinu kwa tukarania wa nyomba iu. Juju nandi netoswa. Afya Plus. Angimenye kethirire. Kareni o hau mburetere ntima. Mutu jwa Afya Plus ntima iting'ana. Kutembea kwingi ni kuona mengi. Na no tuya kwa nyange na nyoroka tuona mbi. Afya Plus. Nacio icu mutu. Mutu ti mutu, mutu i Afya Plus. Jugure ndukene iria iri akui nagwe. Football fans, the world stops from the 11th of June to the 19th of July 2026. Watch all 104 FIFA World Cup football matches live on Azam TV. Get your Azam TV decoder today for 1,000 shillings for a decoder only or 2,500 shillings for a decoder and a dish, and enjoy unmissable football action from the comfort of your home. Visit any Azam TV authorized dealers countrywide today or call us on 0709 844 000. Azam TV, the official broadcast partner of the FIFA World Cup 2026. Nukuthugania gwita cukuru kenda kuthomera undagitari? Thuganire gikeno giaku ja muritwa. Cukuru ikumenya gwitana na kwonania mantu tariria, yukurugurira mirango ya muturire na ugakara bwega na bangi. Aja utikuringa ndari. Ngugi ya undagitari yambairie na kumenya programs iria igwitania na kiria ukwenda. Cukuru ya undagitari ikwonia aritwa gwitania bwega na ngugi ewe, utungata bubwega, na mwaji akang'anirwa ikurigitwa i ndagitari utigucetha karata na uturo bwawe, nontu na kumenya uria akugita. Ii, aja inya ugakena ukithoma, ukamenya talanta na interest ciaku, na ukenera uria kugwita, nontu kithomo ti kuuga uturo bungi bukarungama. Jata ijo ukethira aja Imperial College of Medical and Health Sciences. Ujukania bwa mweri jwa 9 ni bwitite na mbere. Campus cietu Thika na kinya campus injeru Nakuru. Nontu bwa nteto nkuruki turingire thimu namba 0719 223 223. Imperial College of Medical and Health Sciences, committed to professional excellence. Welcome to Imperial College of Medical and Health Sciences. Wingi nkara iu cionthe, iji nacio nguku cia mweri jumwe aki, baatu iguceng'a na kuurika, bwikunora na mbeca mukone. Ija tukonua urimi. Kinya ng'ombe iriruta iria rita 35. Iria riu rionthe ria ng'ombe imwe? Munyanya okwa, twite maguru nkuniene. Ai, no twitire maguru nkuniene. Nukwona iji itina kinya nkuruki ya mweri jumwe na ikendwa narua. Na mweri jumwe aki? Tega, tega nkara, tega nguku itwithe ugatuiri, tega icui, tega. Mbere itu batucanure. We, tucanure ni tubu. Wenda igukura kiri urimi na mbeca itonye mubukone jwaku, tumira Joymax Feeds kiri nguku, ng'ombe, ngurwe na ndithia ingi cionthe. Joymax Feeds kuma gwa Kavagara, chaguo la mifugo. Joymax Animal Feeds. Cases of people falling asleep have been reported across the African continent. No one can explain this phenomenon. With 24/7 FIFA World Cup coverage, sleep can wait. Everything can wait. Reconnect GOtv yako for only 999 shillings today, only on GOtv. Mucemanio uyu kai uthire, utwita kio mbeca itina baita cia mbi, na utigucenjia. Butwajaga irio bitigututethia niki? Hai, tukurega. Ng'ombe ciakwa iciraragire. Nguku ciakwa itikurekia. Nguru ciakwa no gucenga igucenga. Arimi, arimi. Arimi. Itwigitwe mateta jenu, na ikio tuburetere mutaaramu wa irio bia ndithia. Aha, mugeni arimi betu. Nukumenya muntu utaumagaruka augaa ni ng'ina ake wiji kuruga. But twi Nice Choice Mkombozi Feeds, itwigitwe kiriro kienu, na nikio tweja kubonokia. Irio bietu bithithitwe na technology ya kinandi, na itugutigira biri na quality na standard ya Nice Choice Feeds ni irio bia ndithia kuuma kambuni ya Nice Mwea. Twina irio bia ndithia cionthe ta bio Dairy Meal, Maize Germ, Sow and Weaner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na bingi bibingi. Irio bietu bithondeki na utea bwa kinandi na standard ya iguru, nikenda gutigira ndithia ciaku ciina riri na ugima bubwega bwa mwiri, nikenda ugoca murimi wona umithio na baita kuuma kiri ndithia ciaku. Irio bietu biri Agrovet kana ndukene cia kwendia irio bia ndithia iria iri akui nagwe, nontu twi kauntine cia Meru, Tharaka Nithi, Embu, Nyeri, Laikipia, Kiambu, Nakuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds, siri yaku gwe murimi. We are turning up the heat on StarTimes. Unravel the thriller mystery of the evil eye returns on Star Life. Fall for the irresistible charm of What's Wrong with Secretary Kim on Novella E Plus. Get absorbed in the emotional twists of My Wonderful Life on Novella E. Step into the all-new season of Hello Mr. Right, Kenya's most exciting dating reality show on Rembo Plus. Renew your subscription today, starting from just 329 Kenya shillings for Nyota Bouquet on the aerial decoder or 549 Kenya shillings for Nova Bouquet on the dish decoder. Download the StarTimes app to stay connected anytime, anywhere. StarTimes. Enjoy digital life. Mucemanio jukwirigiri ni jwa kwaraniria na kumenya uuma iguru ria miario ya munini wa chibu wa Kirumi sub-location Rahab Muthoni, ni jugarukite na gutwika gicangaca nyuma ya aciari kurega kwitaniria na uge bwawe ati aana ba cukuru ya primary ya Kirumi ni bakwithirwa bakienyangua kiwendo. Aciari bariuga neka munini wa chibu uju akwithirwa akithukiria cukuru iu riitwa, bakienda nandi aromba urekeri ta uria Martin Mugambi agutariria. Ya defilement kwa sababu imeniharibia jina. Imeniharibia jina. Imeniharibia jina. Mucemanio wa Mpagagoro uraruthitwe kenda gukanukia Chabu Chibu wa Kirumi Rahabu Muthoni mantu megie cukuru ya Kirumi. Uraumania na kiagago nyuma ya Chabu Chibu uyu kwambiria kurira mbere ya mwingi. Yule madam anacheka pale. Huyu madam anacheka. Teresia rungama. Teresia rungama. Teresia rungama. Ambia hao watu kama mtoto wako alidefilewa na ukazungusha hiyo kesi. Muthoni aturite methori nyuma ya aciari ba cukuruini ya Kirumi kwandamana kuuma cukuru mwanka obicini cia ACC wa Ganga. Na mithuro ati Muthoni neethiritwe akithukia na kumaria cukuru ino yao nyuma ya mianka ya kurwa nio yumba gukura. Na akindarukia mwarimu saidi saidi, na egutugwiria indi tukenete. Na munene uu wetu, ona gutonyera ni atonyerete miji ya antu. Antu betu riu baumite regional, bathiite national, no akurungira cukuru ino na ino. Kuma ndi mwana munini, itara ukinyia na 300. Thaa ino ina 500. Nindi sabusibu wetu amitonyera, ontu arikara ta kau kena ka differences yao na head teacher, tontu kwirwa ii atikumunyithia bwenda kunyira. Gikaroni kiwanjani giki kia ACC, aciari baba barareta matheta nkutho ati Muthoni ethiritwe akimaria cukuru ino akiugaga kuri na ana bagwate ndi kuringana na aciari gutiri na ana bagwate. Na tiga ugu mantu mangi nkutho megie cukuru ino ya Kirumi. Ni aritie mauntu maingi mono akigwetaga buria aana betu bakuripirwa Kanyambo, na ripoti iu iti na mwarimu. Ona thaa ino turari na munene wa ithomo, guti ripoti ta iu ikinyite nau kwae, na aririe nteto iu kanisani ya Kirumi PCEA. Nyuma ya kunenkerwa kanya ga kwariria aciari baba ni ACC, aciari baba barenyonyontia umwe kwa umwe bakiumaga mucemanioni uyu. Hata hiyo ya kusema atulize mdomo amesikia. Si lazima turudie. Sisi wote ni watu wazima. Si amesikia ile mmesema? ACC gikaroni giki mantu megie nteto ino arauga gugatuika kuri mantu maritue morongo megie cukuru ino Muthoni na abatiri kuromba urekeri. Indi kagita ka Muthoni gagukinya gwe arainyiria makarika mara magukarika maturani mama akiugaga makarika mama imauma na aga kuri na antu bathijaga na mbere kumakunikira. Kesi ya defilement iko, madam, and I know you are aware. You are aware, madam. Na jana, madam, nilishinda area, nilishinda ground, madam, nikijaribu kushika huyo mtu. But then I cannot disclose to you. Hiyo siwezi kudisclose kwenu, siwezi fanya kitu chochote kwenu, siwezi kuambia, lakini nitaongea ile maneno iko kwa ground, kwa mikutano. Nkiripotera nteto cia Weru kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi. Minista wa utungata bwa mwingi Geoffrey Ruku naithurite ati rua mono ariti ngugi ba utungata bwa mwingi bakethirwa bakiongerwa mucara gukinya mweri jwa 8. Kagitene o kau nariritie mantu ja kithomo, akiuga thirikari ya Kenya Kwanza ni ibangite bwa kung'ana gukiria kithomo na njira ya kwathura bajeti inyingi, na kinya nonekete gukatha mubango jwa utungata bwa mwiri rungu rwa SHA, akiuga SHA ni kurita ngugi uria kwagirite. I want to repeat that the government of Kenya has ensured by the end of this month of July, there will be salary increment, gross pay will be increased, housing allowance will be increased, and commuter allowance will be increased, so that all the civil servants in the Republic of Kenya can be able to continue earning salary increment and allowances increment, kuhakikisha ya kwamba mambo ya masomo ya vijana wetu, serikali ya Kenya inatia mkazo kuhakikisha ya kwamba inafanyika na inatekelezwa kwa njia ambayo iko sawasawa. The government of Mheshimiwa William Ruto imehakikisha ya kwamba katika bajeti ya mwaka huu, 2026-2027, is the highest budget ever in the history of Kenya as a nation kupata na kuwekwa katika mambo ya masomo ya watoto wetu, wakuwe katika shule ya msingi, ya sekondari, TVET institutions and colleges, na vile vile vyuo vikuu katika taifa letu la Kenya. Serikali za county ama za ugatuzi zihakikishe ya kwamba dawa ziko katika pharmacies zetu. Ukienda hospitali, unapelekwa maneno yote na daktari, ukifika pale kwa pharmacy, unaambiwa hakuna dawa. Hiyo sio shida ya rais wetu na serikali yake. Hiyo ni shida ya gavana na serikali yake. Kwa hivyo, we are requesting, as our constitution says, let the county government and national government work together to ensure medicine zimewekwa katika na zimefika katika pharmacies zetu, so that we can have success as far as social health insurance, ama SHA is concerned. Achethi na manager wa timu ya mubira ya Mwariama Queens FC kuuma Tigania East, baria bakwirigirwa kuthimana kathari na Flamingo Queens ba kuuma Buuri, Jumapili iji kiri mithako ya Gavana Mutuma Cup, ni bamukathite nontu bwa kuthuranira mambura jaja. Bariuga bari na mma untu bubu bukethirwa bugiukiria nthuki imbithi na kinya gutetheria baingi kwebukana na utumiri bwa ndawa cia mbugita na mantu jangi jatiagirite, na aria muthako juju jukethirwa jugita na mbere ntuku ya Jumapili kienine gia Kinoru. Riboti tutumiri ni mwandiki nteto wetu John Thiga. Ncokerie Ngavana Mutuma nkatho na ofisi yeke nontu bwa kwona akarete tournament ii yawe. So, indi ntuku ya Kiumia tariki 19, nio mbitite timu yakwa ya Mwariama Queens ibaite office na Flamingo Queens iria i Buuri, yakwa ni ya kuma Tigania East. So, ingucokia nkatho nkiuga michetho ii niretete mono mayouth akui, youth ba nthaka, youth ba aari, na kinya antu ba ichiendi bo bai bakwona bongwa kwina untu bukwendelea. So, kinya baba bakuuga Ngavana Mutuma uti mantu a kubwithia na kubwithia mantu amega nontu bwa kureta michetho ii. Undi player wa Mwariama Queens, ncokerie ya ngavana nkatho nontu bwa kureta games ii. Uma ichire uchumbite kurai antu amwe, interactions na chukuza talanta. Na imbenda kwira ari baa baina ara baina muntu no kwithira ena umuchie ena talent na nakirite aniona ara, akaya kwia uu, ku practice, aka perfect skill weke, no urire talanta weku ya kuchetha football, nontu itwonete antu babaingi bachethete football na bakomba ni umirira. Acha niseme nishukuru huyo our governor, Mutuma M'Ethingia, kwa hiyo support ameleta kwa wana youth. Ukweli ameona ni kweli wana youth wengi wanapotelea kwa mambo ya hawafai. Saa ameamua kuwaleta wana youth kwa pamoja. Unajua football inatuwezesha hata kujuana. Kwa mfano tukienda hapo Kinoru Stadium, tutaenda, si peke yetu, tutakutana na watu wengine, tutaweza kuwa na social. Ngwitikia tukawin. Niko na hope ya kwamba tutawin. Alafu hiyo milioni tunashindania pia, nina imani pia tutaenda nayo. Mazoezi tumepiga ya kutosha, na tuko sawa. Mimi ni player wa Mwariama FC. Nina uhakika kwa ile zoezi tumepiga na ile dada zetu wamepiga, Mwariama Queens, niko na uhakika hiyo milioni tunaiendea hiyo Sunday ya tarehe 19. Kama Muthara, Tigania East, wasichana wengi hawajihusishi sana na mipira. Tunaweza taka watu support, tuendelee zaidi. Hata tukimaliza hii, tuendelee na hiyo, ndio tuepushe kwa mambo mingi, starehe, nini, na tutashukuru. So, inkuromba antu baa atongoria baria tuthurite, ibaichi umongo support youth ii yetu, nikenda bauma mantune ya miandarati, bauma mantune ya mathuku, mimba cia mapema. Ni muthia jwa nteto cietu cia thaa 7. Uni mbitagwa Dorcas Wakaria, ta na mbere kuthingatiria mibango yonthe ya Weru TV. Iji ni Weru TV.